teman-teman si kelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas wari enda, i bas sermon PJJ guna Minggu tanggal 10 seh 16 Mei 2026, alu bahan Alkitab Heber 12 ayat 3 seh 11. Iogeken kami man banta kerina. Ukurilah kuga belinna kiniseran Yesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka ola kitik ukurndu, dingen ola kam putus asa, sebab i bas kam erbebe ngelawan dosa, lenga kam seh ngamburken dareh. Lanai kin ingetndu pengajaren si ikataken Dibata man bandu selaku anak-anakNa? O anakku, perdiatekenlah adi iajarken Tuhan kam, janah ola kitik ukurndu adi irawaina kam. Sebab iajarken Tuhan kalak si ikelengiNa, janah iligasNa tep-tep kalak si ialokenNa jadi anak-anakNa. Gengkenlah kiniseran si rehna man bandu. Alokenlah e bagi ajar i bas sekalak bapa nari. Sebab kiniseranndu e ncidahken maka ibahan Dibata kam bagi anak-anakNa. Lit kin sekalak anak si la ididik bapana? Adi la kam iajarken bagi anak-anakNa si deban, labo kam anak si sah, tapi anak haram. I doni enda lit bapanta. Bapanta e ndidik kita, janah mehamat kita man bana. Adi bage, tentu arus pe lebihen sibahan nandangi Bapanta si i Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna. Bagi mehuli iakapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken, ceda ateta, la siakap meriah, tapi dungna kita enggo terdidik. Pengajaren e erbanca kita nggeluh, rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. Kekelengen Tuhan, bengket kita i bas wari enda si jadi tema man banta e mekap, nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Si jadi oratenta i bas PJJ-nta, nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, rikutken tata nilai kejujuren, i bas buku PJJ-nta. Si perlebe, kata perlebe akap kami man banta, kegeluhen manusia si itepa Dibata, e mekap, ibereken Dibata me kita akal ras pikiren, guna banci ngantusi, mbedaken apai si benar, apai si la payo. Ertina, manusia si itepa Dibata, gelah min manusia enda nggeluh benar, rikutken sura-sura ntah pe si ngena ate Dibata. Tentu jadi, adi enggo nggeluh kita rikutken sura-sura Dibata, nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, malem ate Dibata natap kita, janah pe e kin si jadi sura-surana man banta. Wari enda, renungenta enda ibuat i bas kitab Heber 12 ayat 3 seh 11 enda, nggambarken uga kin situasi i bas kitab Heber lebe, akap kami situasi i bas kitab Heber enda, makana sangana perpulungen ngenanami kiniseran ras perbeben si mberat. Sebab tupung ia jadi kalak erkiniteken kalak Kristen, maka mbue nge tantangen-tantangen si hadapina. Misalna, ipenjaraken, hartana irampas, Bage pe berhadapen kang ia ras ajaren-ajaren sesat. Jadi labo nukah kal paksa si e jadi kalak erkiniteken. Situasina cukup luar biasa kal i bas tantangen. E makana siperdiateken i bas Heber 10 ayat 25, makana lit ka nge piga-piga perpulungen e, makana lanai bo reh ku perpulungen. Siturikenna lanai ia reh ku perpulungen, la ngasup ngadapi tantangen i bas ajaren-ajaren sesat, bage pe kiniseran-kiniseran. E makana i bas kitab Heber enda ibenaken ndai isuratken penulis, makana nina i bas ayat 3, "Ukurilah uga belinna kiniseran Yesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari." Kata ukurilah. Kata ukurilah ilanjutken uga belinna kiniseran. E menggambarken uga paksa si Yesus reh jadi manusia i doni enda, ngalaken perlawanen e luar biasa. Adi ibandingken ras kiniseran manusia, secara khusus i bas kitab Heber paksa si i bas itulisken surat enda, e lenga bo lit apai pe, ya, dibandingken alu kiniseran Yesus. E makana ikatakenna i jenda, gelah min adi kam erbebe ngalaken dosa, ngelawan dosa, lenga bo kam seh ngamburken dareh. Jadi, tetap diperbandingken kiniseran si ihadapi Yesus ras kiniseran si ihadapi manusia e cukup berbeda. Belinen denga nge kiniseran Yesus. Bage maka kami enda situasi i bas perpulungen Heber, i bas penulisan surat enda. E makana rikutken tema, kai nge kira-kira banci ipelajari akap kami i bas situasi kiniseran si bage rupa, nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, rikutken kitab Heber enda. Si pertama lebe si tangkap kami, iajuk min perpulungen bage pe kita kari ya, i bas ngalaken perbeben, ngalaken kiniseran bage pe ras terusna, tetaplah, enda itangkap kami lebe i ayat 3. Ola kitik ukurndu dingen ola kam putus asa. E si ngena ate Dibata. Manusia i bas ngalaken kiniseran, la kitik ukurna, la ia putus asa. Adi terjemahan bahasa Indonesia katakenna lemah. Biasana adi ngatakenca lemah, ibaratna sada baterai handphoneta adi lemah, tentu jadi adi baterai handphone e lemah, adi lanai kari lit baterena, lanai kari ia erguna. Kai pe enggo banci lanai banci ilakuken adi enggo lemah, adi baterai handphone ndai. Lit nge mis notifikasi ntah pe pemberitahuan, baterai lemah, bage kira-kira. Ertina si ngena ate Dibata paksa si kekelengen Tuhan, makana manusia i bas ngalaken kiniseran ras perbeben la banci lemah, la banci kitik ukur, dingen la banci putus asa. Si ngena ate Dibata. Adi kalak si berputus asa denga lenga ngena ate Dibata, bage kira-kira enda. Jadi, si ngena ate Dibata la putus asa. Si pertama. Tapi tetaplah megegeh i bas kiniteken, sebab kiniseran Tuhan Yesus lenga bo lit, ya, asangken kiniseran si ihadapi kita enda. Hem ia. Artina, Dibata pengasup kita. Ya, gelah la kita berputus asa dingen la kitik ukurta. Si peduaken, kai kin si ngena ate Dibata enda? Si ngena ate Dibata akap kami enda, manusia nggit megiken ajar Tuhan. Si ngena ate Dibata. Nggit megiken ajar Tuhan. Nggit megiken kata ajar. Adi idah kami Ibenaken ayat 5, ayat 6, ayat 7, 8, 10, 11, seri akap kami poinna, kata kuncina. Si perdiateken ras-ras kita sinin ayat 5. O anakku, perdiatekenlah adi iajarken Tuhan kam. Adi iajarken Tuhan kam, ya, ayat 5. Ayat 6, seri akap kami denga bunyinya, ya. Sebab iajarken Tuhan kalak si kelengina, kata ajarken. Ayat 7, alokenlah e bagi ajar. Ya, iajuk guna ngaloken ajar. Ayat 8, adi la kam iajarken, ya, adi la kam iajarken, ada dampaknya, ya, bagi anak-anak, jadi anak haram ras seterusnya, ya. Adi ayat 9, nina i jenda, ya. Bapanta e ndidik kita, nina, ya, mendidik, ya, ndidik itu sama dengan pengajaran. Ras ayat 10, kentisik ngenca kita iajarkenna. Ayat 11, asum kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah, ras seterusna. Artina, teks ayat 5, 6, 7, 8, 10, 11, hampir seri akap kami bunyi intina kal, emkap megiken pengajaren, megiken ras ndalanken pengajaren, em si ngena ate Dibata. Ya, em si ngena ate Dibata, ya. Em nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, megiken pengajaren. Jadi, adi kata ajar i jenda isimpulken alu kata disiplin. Ya, didikan itu disiplin, gelah terdidik dan disiplin. Enda akar kata bahasa Junani, nina makna disiplin e, emkap adi disiplin saja, paideia, ntah pe adi mendisiplinkan, mendisiplinkan beda ras disiplin, disiplin saja dengan mendisiplinkan, mendisiplinkan ada unsur pendidikan, ya. Paideo nina, ya, ertina arah perikop enda igambarken uga kin pendisiplinen adi siidah i bas ayat 7, 8, makana uga kin bage gambaren sekalak bapa si mendidik anakna. Kata ajar iberekenna e, ya, kata ajar iberekenna e, gelah min anak-anak e terdidik. La jadi anak manja. Ya, la jadi anak manja. Ngatakenca bahwa anak-anak da kam, adi kai pe turuti keinginanna, ia akan jadi anak manja. Tapi enda didiken e, amin gia la pe bagi ukurna, tapi sura-sura bapa guna si mehuli. E maka nina menarik akap kami ayat 8. Adi la kam iajarken bagi anak-anak si deban, labo kam anak si sah, tapi anak haram. Jadi, didiken tupung ngaloken kiniseran, tupung la bagi ukur, tupung melala situasi-situasi kegeluhenta. E akap kami proses pendidiken erbanca makin kuat. E makana, adi ngerana kerna kiniseran sitik kal, rusur kuan-kuan, adi ertoto man Tuhan, adi kiniseran, labo ngatakenca totoken gelah min lawes kiniseran e, tapi totoken gelah ngasup ngalaken kiniseran. E me pendidiken e. Ya, e pendidiken, akap kami ajaren. Nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, emkap megiken pengajaren, nggit ididik, nggit ngaloken pengajaren, ras nggit ndalanken pengajaren kata Tuhan. Akap kami i jenda. Sebab nina ayat 10, ya, seri denga akap kami i bas poin si peduaken ndai. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita ajarkenna bagi mehuli akapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Jadi, itangkap kami rikutken tema nggeluh rikutken si ngena ate Dibata e, gelah min ikut kita i bas kebadian e. Nggeluh rikutken si ngena atena e, em i bas kebadian e, bage me akap kami enda. Sebab Ia badia. Ya, sebab Ia badia. E makana kita iajukkenna tetap nggeluh rikutken si ngena atena. Labo bagi ate-ateta. Labo bagi ate-ateta. Si sura-suranta lang, tapi si ngena ate Tuhan. Akap kami ndalankenca. Ya, ndalankenca. E makana si peteluken, Ya, ndai si pertama ndai akap kami, gelah ola kitik ukur, la putus asa, si peduaken ndai megiken ras ndalanken pengajaren, si peteluken akap kami si banci tangkap kami jenda ayat 11 nari. Asum kita iajarken, ceda ateta la siakap meriah, tapi dungna kita enggo terdidik. Ya, terdidik. Pengajaren e erbanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, malem ateta, ulihna. Jadi si banci pelajari nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan e, adi kita nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan, si peteluken banci tangkap kami, malem ateta. Amin gia pe, ya, tupung iajarken e ceda ateta. Tapi malem ateta. Amin gia pe i bas kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata e, ceda ateta, la bagi ukurta. Tapi adi sidalanken si ngena ate Dibata e, enggo malem ateta. Ya, jadi, enda kaitken kami i bas garis besar pelayananta GBP, tata nilai perilaku kasih, adi i jenda emkap kejujuren nina, kaitken kejujuren, bersih, transparan, dan bertanggung jawab dalam setiap tugas. Ya, kata kuncina berintegritas, bersih, transparan, terus terang, bertanggung jawab. Artina iajuk jenda gelah bersikap jujur sesuai antara perkataan yang diucapkan dan perbuatan. Jadi, enggo sesuai akap kami. Sesuai ras bahan tena ndai. Enda me nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Perpulungen nggeluh alu bujur, sue kata ras perbahanen. Perpulungen nggeluh si ngena ate Dibata. Nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Makana bas diskusi isingetken penulis paksa si kerna diskusinta pe nomor sada, menurut pengejapenta, uga pengertinna ayat 11. Ayat 11 ingetkenna. Jadi ayat 11 si akap kami, nggeluh rikutken si ngena ate Dibata e, tentu jadi e sada pengajaren man banta, ulihna malem ateta. Jadi uga kin nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, kai kin pendidiken e ulihna, ya. Banci hubungken kami Galatia 5 ayat 22 seh 23, ulih. Ya, ulih. Galatia 5 ayat 22 seh 23. Ya, makana lit ulihna. Ulihna perpulungen, ya, kita kerina enggo ndalanken kekelengen, lit keriahen, lit kesabaren, ya, ngasup kita ndalanken perbahanen si mehuli, setia, meteruk ukur, ras terusna, ulih. Ulihna. Tentu adi sidalanken e, malem ateta. Saja ngenca jadi kata pendungi i bas Heber 12 ayat 11 enda. Malem ateta. Ya, enggo jadi kemalemen ate man banta adi kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Jadi, i bas kata penutup i jenda, temata wari enda nggeluh rikutken si ngena ate Dibata enda, iajuk kita kerina perpulungen gelah min tetap ndalanken si ngena ate Dibata. Jaman gundari enda, ya, secara aplikasi, melala kal erbagena igiring kita gelah ndalanken si la ngena ate Dibata. Baik e i bas dahinta, baik e i bas kegeluhenta sehari-hari, baik e i bas bermasyarakat, melala kal, ya, nggeluh rikutken si la ngena ate Dibata. Tapi iajuk kita tetap nggeluh si ngena ate Dibata. Anak-anakta, anak-anak KKR, anak-anak Permata, melala kal tantangen jaman doni enda. Iajukna kita gelah nggeluh rikutken, ya, si ngena sura-suranta, sura-sura doni enda, la ku sura-sura Dibata. Tapi marilah wari enda kita iajuk, tetap kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. E makana diskusi nomor 2, turiken komitmen ndalanken si ngena Tuhan. Ya. Hei, si komitmen nina kerina kari erbelas bas perpulungen jabu-jabu selaku serayan, tapi kita kari si maba kesimpulen, sikataken komitmenta lebe. Sebagai contoh misalna, komitmenku, aku tetap ndalanken si ngena ate Dibata. Bagi kira-kira. Segedang geluhku, nggeluhku rikutken si ngena ate Dibata. I bas dahinku, nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. I bas kesehatenku, ras seterusna melala erbage-bagena, banci kari komitmen-komitmenta, erbage-bage kerina kari kita erbelas i bas bahan PJJ enda. Enda akap kami si banci ibereken kami pemaparen kerna bahan PJJ i bas Heber 12 ayat 3 seh 11, alu tema PJJ nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Tuhan si masu-masu kita, selamat ber-PJJ man banta kerina. Tuhan berkati. Bujur.